رمضان، شهر الرحمة والغفران. يا حبي لك رمضان، شهر الرحمة والغفران. يا رحمة من ربي يغفر لي من ذنبي، يا نعمة الرحمن، يا حبي لك رمضان. Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Тхо Иорданера нохчий кегийрхой ду. Тхо хӀинца 115 шо хьалха нохчаша йиллина Сухне олучу юьртахь а ду. Тхуна марханаш дастарца вай нохчийн къам декъалдан лаар ду. Дала марханаш дастарца вай нохчийн къам декъалдойла. Дала вай мел кхаьбна марха шен дуьхьа а дойла, къобал а дойла. Дала юха кхаба пурба а лойла. Дала вай барт схьа а бойла. Амин. يا نعمة الرحمن، يا حبي لك رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тахана Францин махкахь Страсбург олу шахьарехь ду. Вай даймахкахь болу, ДегӀастанахь болу вай бусалба вежаршка, йижаршка, иштта дуьненан массо а маьӀӀехь болу вай махкахошка, бусалба вежаршка, йижаршка салам-маршалла ду. Дала хӀокху марха баттахь вай йина йолу Ӏамалш, вай кхаьбна долу марханаш, бен йина йолу буьйсанаш, дерриге а цӀена шен дуьхьа дина Дала къобалдойла, массеран марханаш, йина йолу дика Ӏамалш Дала къобалйойла. Хьегна къа Дала меле яздойла, юха кхаба а, даста а Дала могушалла лойла, цу хене а дохийла вай. Массарна салам-маршалла. Массеран а марханаш къобалдойла. Дала тӀедогӀучу шарахь кхаба а, даста а могушалла лойла вайн. Вай массарна а, вай дуьненан матто даьржина, вай нохчий дуй хууш, вайнах дуй хууш, вай Ӏедалш диц ма де, вай гӀиллакхаш диц ма де, тӀекхуьйсуш йолу вай тӀаьхьенаш, и тӀаьхьенаш ларъе, вай чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду шуна, чӀогӀа хаза амалш ю шуна, вай ларйичхьана, вай кхиийчхьана. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала къобалдойла марханаш, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марханаш Дала къобалдойла, хьегна къа меле яздойла, дахка а, кхаба а, дехка а Дала могушалла латтойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вайнах нахага ала луур дара суна, марха къобал хилда шун, хьегна хало меле яздолда. АллахӀ Дала вай Рамадан бетта, вай даь долу Ӏибадат шен дуьхьа долда, вай даь долу ламаз а, вай кхаба долу марха а, хьалха дӀабаха болу сахьабаш, табиӀинаш дуьйцуш хезад вайна. Хьалхара ялх бетта АллахӀана дуӀа деш хенна цара: «Я АллахӀ, и Рамадан бутт бӀаьрг бета латтойла», яхаш. ХӀунда аьлча цунна дозалла шайна довзам де, АллахӀ Дала шайна цу Рамадан бетта беш болу къинхетам шайна довзам де, цу ялх бетта дуӀа деш хенна цара: «Я АллахӀ, и Рамадан бутт хьан кхачийта латта, бӀаьрг бета лаза», яхаш. И Рамадан бутт кхаьбачул тӀаьхьа буса болу ялх бетта дуӀа деш хенна цара: «Я АллахӀ, цу Рамадан бетта оха даь долу Ӏибадат хьайн дуьхьа дийла, дӀаяздийла, дӀаэцала», яхаш, АллахӀана дуӀа деш хенна цара. Иштта хенна бу вай дӀабаха болу сахьабаш, табиӀинаш. АллахӀ Дала царех долда вай, царна тӀаьхьадерзачарех долда вай. ТӀаккха вайнах нахага массаьрга а Страсбургера марха къобал хилда шун. Дуьненан мел бахаш болу вайнахага а деш къамел ду хӀара. АллахӀ Дала вай ма-аллара, хьаддолуш долу шарахь Рамадан бутт кхаба а, даста а АллахӀ Дала низ лолда вайн, Дала тавфикъ лолда вайн. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. يا نعمة الرحمن، يا حبي لك رمضان. Ассаламу Ӏалайкум, шу Лос-Анджелесера. Шу марханаш къобалдойла, хьегна къа меле яздойла. Марханаш къобалдойла, хьегна хало меле яздойла. Дехка даста Дала аьтто бойла. Марханаш къобалдойла, хьегна къа Дала меле яздойла, юха шун кхаба а, даста а Дала ницкъ, иман лойла. Амин. Амин. АллахӀу акбар. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду массо а вайнахе. Тахана вайна деза де ду, тахана Ӏийд де ду. Массо а вайнах декъала лаьа суна хӀокху дезачу денца. Дала вай массеран а марханаш къобалдойла, хьегна къа мел яздойла. Дала кхаба а, даста а вайна могушалла лойла. Дала вай массеран ийманаш чӀагӀдойла, вай вовшах дашар, дезар лойла вай. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан цӀе Абубакар ю, Усманов. Со Ӏаш, вехаш Швейцарехь ву, Берн долчу гӀалахь. Кхуза Нохчийчохь хьала а кхиъна, кхуза хьавеана ву со, кхузахь Ӏаш. Массо а нохчашка, бусалба нахе марханаш къобалде лаьа суна, шу марханаш Дала къобалдойла. Юха шарахь тӀекхочуш марханаш кхаба ницкъ, собар, ийман лойла шуна. ТӀаккха массо а хӀокху дуьнен тӀера нохчашка салам-маршалла лаьара суна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. يا نعمة الرحمن، يا حبي لك رمضان. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду вайнахе. Суна шу декъала дала луур дара тӀедеанчу Ӏийд денца. Дала марханаш къобалдойла, лайна хало меле яздойла. Кхаба а, даста а Дала могушалла лойла. Кху баттахь вай динчу доӀина АллахӀ Дала жоп лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, йижарий. Со Азарсанов Акрамат ву, Францехь Лионехь вехаш ву. Суна шу даггара марха дастарца декъала дала лаьа. Веза хила волчу Дала марханаш къобалдойла, хьегна къа Дала меле яздойла, кхаба а, даста а могуш-маьрша дитийла вай. Веза хила волчу Дала Ша реза волчу тобанах дойла вай, вай Дала барт цхьаъ бойла, ийман чохь кхиадойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкархой. Сан цӀе Исмаил ю, со Турцера, Стамбулера ву. Суна шу марха бутт декъала бан лаьара. Дала шу марханаш къобалдойла, хьегна къа меле яздойла, юха лаца ийман, собар, могушалла лойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум, лераме вайнах. ХӀокху дезачу Ӏийдачу дийнца ас шу даггара декъала до. Мархин бутт дӀабели. Аша хӀокху баттахь мел йина Ӏамал, мел дина ламаз, мел кхаьбна марха, мел дина доӀа, мел хилла цӀена ният, Дала шу уьш къобалдойла, везан Дела. Дала эхартахь шуна диканца бекхам бойла царна. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкахой, йижарий, вежарий. Дала марханаш къобалдойла, хьегна хало Дала меле язйойла, Дала юха а кхаба а, даста а могушалла, ийман латтадойла вайн массарна а. Бисмиллах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан лераме вежарий, йижарий. Сан цӀе Мансур ю. Со Австрехь ву, Вена чу Ӏаш. ТӀедеана долу дезачу дийнца шу декъала дала лаьара суна. Баккъала АллахӀа шу Ӏамалш къобалйойла. АллахӀа аша хьегна долу къа мела яздойла шуна. Иштта тӀедогӀуш долу шарца кхаба а, даста а могушалла, ийман, собар лойла шуна. الرحمة والغفران، يا رحمة من ربي يغفر لي من ذنبي، يا نعمة الرحمن، يا حبي لك رمضان.